Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq nga siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jalaeq laeq maqbaw lar ngae nan, nawr ngaq-eu dawqpae jawq nar ngaq maqguv. Ngaq noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae aqmyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan haw-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv. Nawq-euq sarjax-anr ngamaf ngae, ngaq-euq daefzir nawr tuvtaeq taq. Zif-eu lorkuv baoq huiq-eu Miqyaer nawr jaceuq ma. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq nga siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jalaeq laeq maqbaw lar ngae nan, nawr ngaq-eu dawqpae jawq nar ngaq maqguv. Ngaq noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Kalizaq armur Kali-anr danqdzaq-ir-eu laer ghae-eu miqshuif lof-aer dur-eu garkawv mae. Aqjox-aer Kalizaq armur miqshuif lof-aer dur-eu nga laer dzawgeuf ma. Kali-euq dawq-anr Kalizaq armur tiqbyan ni narhaq geuf-eu lof-aer, khaqdzerzaq-euq dawq-anr yaqmiqzaq ghaq tiqbyan ni ya narhaq geuf-eu mae. Khaqdzerzaq deuq-or, Kalizaq armur-anr Kali gaq-eu mirnae, ghawrmawr lawrnaeq-eu gar durni, yawqha-euq miqzaq-anr gaq laer aer-eu mae. Jarlif ardeuv heudeuv lafkhoer nafdui dui-eu yaftaq-eu jeq panmaeq luf-eu mae. Khoer-aq, Kali khawr-eu Kalizaq armur-anr aermawf-eu mae. Kali khawr-eu Kalizaq armur-aq, miqsawr yoyaq lof-aer dur-eu mae. Teumirnae, Kalizaq deuq Yeqsur-anr sarjax yayiq mae. Yeqsur parya kale ngae, oermr bar-eu yawbui bui gar ya urler-eu mae. Aqyawf huiqdui manrdui dui gar laqkhaq caer-awr jaceuq kar-eu. Aqjeq mirnae aernar, yawryaq oermr bar-eu ghae-awr, yaqmiq laeqhmq dan taq-euq mae. Danqdzaq-ir-eu yaqmiq ghaq-anr yawshaef bya-eu parpyur parsawr bidm-eu laer janr taq-euq mae. Parpyur parsawr khoer-aq, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq nae mr-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr dawqtsuif pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawryaq oermr bar-eu laer aer-eu dawqtsuif-aq, jan-eu Kalizaq deuq khawr-eu Yeqsur Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer yajoer ler-awr byawq gha caer gha-eu yawbui-anr aermawf mae. Khoer-aq, oermr bar-eu lof-aer byawq-eu arnan mae. Aqdir Kali naeq-aer yajoer ler-eu mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, ircuf cawqga ga-eu tersar khawr-eu, mqjeq jeq-eu tersar lof-aer ghae-awr, tsawrhaq armaf mafma gur-eu tersar lof-aer aer-eu dawq-anr ngar yagaq-euq ma. Miqyaer-anr jaceuq-awq. Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-aq, dzoeqdzaq-eu Sanqpaq pyeuf-eu mae laer gurgar ngar yagaq-euq ma laer Yorhaq aer-eu mae. Ghofdaef baebae lar-euq heupov lafkhoer anr-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiqdui dui-awr laqkhaq caer duidui-eu mae. Tsawrhaq heudeuq-aq, aqdir Kali naeq-aer yajoer ler-eu deuq mae. Nyiq pov tiqpov shir-eu jeq-euq baoq aqyawfmaf-anr maqghaqler-a. Aqyawfmaf-aq, Miqyaer khawr-eu Kali-euq pirma yageuf-awr, aqyawf naeq-aer 1000 khof ya uvlanr-eu mae. Yeqsur khawr-eu jan-eu Kalizaq deuq mae. Teungae nan, naef Saqdaq-anr yawqli maqbaw-eu duqkhanq-anr nyaef anr-awr, 1000 khof byanni kalanr taq-euq mae. 1000 khof byanlar nar, pyaeqdov-awr, yarkhaq darcaev-awr, maqjan-eu tsawrhaq deuq aqyawf naeq-aer siqbuir lanma-anr bi ir-awr, jan-eu Kalizaq deuq-aq, mq khoertav Kali naeq-aer ghofdav ler-awr, mqmaq maqbyav yarzir yajawr ler-awr, ya uvlanr ler-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-aq, aqgaf arbawr-anr tsofluf-eu aqgaf cirni lof-aer dur-eu mae. Aqgaf cirni arbawr-anr maqtsof tsaf nar, maqdaef nya-eu lof-aer, Kalizaq armur Yeqsur-anr maqtsof tsaf-aer maqgeuf nya-a. Yeqsur aer-eu, Ngaq mar mar ni ghae-eu aqgaf cirni ma. Ngaq Da-aq, yarkmr lavsav-eu yawsanr mae. Arsiq maqsiq-eu cirni ni zaqdeuq-anr deuvdzae-awr, arsiq siq-eu cirni ni zaqdeuq-anr-aq, parbi siqdzaeq le-eu laer, aqyawf yawmuiq-aer lavsav-eu mae laer, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu mae. Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Ngaq nae nawmaf-anr maeqnaeq-eu dawq baqdanae, nymq-mr nawmaf shawrlar-eu mae. Ngaq-euq lafkhoer jawr-awq. Ngar khawf nawmaf-euq lafkhoer jawr-eu ma. Cirni ni zaqdeuq-aq, cirni ni ma-anr maqtsof nar, aqyawf yawf taef-aer maqdaef nya-aer, arsiq maqsiq le nya-a. Teugar durni, aqdui khawf Yeqsur-euq lafkhoer maqjawr nar, maqhuiq maqmanr lar nya-eu mirnae, arsiq maqsiq le nya-a. Yeqsur aer-eu, Ngar-aq, aqgaf cirni ni ma ma. Nawmaf cirni ni zaqdeuq mae laer aer-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq na, ngaq-euq lafkhoer jawr-awr, ngar aqyawf-euq lafkhoer jawr nar, tsawrhaq teughaq arsiq ghawqmyani siqle mae. Aerkhawf, ngaq-anr maqghoe ni, maqtsof tsaf ni, yawghawq ghawq laer daef nar, tiqjeq maqmr nya. Ngaq-euq lafkhoer maqjawr-eu tsawrhaq arsiq maqsiq-eu mirnae, deuvdzae-eu cirni ni zaq-anr durni, deuvdzae gar yadaq-awr, deuvcaev dzae-euq mirnae, nyoeq-ir kov-ir-awr gui-ir-euq mirnae, aqcawq ghovbymr-awr miqdzaq nae keuqpuiv dzae shaw-iq-eu mae. Yeqsur aer-eu, Aqdui aqyawf-euq lafkhoer jawr nar, aqyawf-euq dawq aqdui-euq lafkhoer anr nar, aqdui aqjeq sharmawf-eu nya laer nawr shar-awq ya taef-a. Aqdui Yeqsur gharduq arsiq ghawqmyani siqle nar, Aqda Miqyaer khanqsaer ya-awr, aqdui aqdir Yeqsur-euq zaqlanr pyeuf-eu nga laer aqcawq yamawr taef-a. Yeqsur aer-eu, Aqda Miqyaer ngaq-anr gaq-eu lof-aer, ngar khawf ngaq-anr khar ghoe-eu kharjan-eu deuq-anr gaq ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jan-eu tsawrhaq pyeuf-eu aqdui-aq, Yeqsur-euq yawr yawrmaf lof-aer dur-eu mae. Yeqsur-aq, aqdui-anr bo-eu yawr bo-eu yawsanr mae. Yorhaq yawhuiq 10 yawnyir 1 khawr-eu 18, yawhuiq 10 yawnyir 1 khawr-eu 18 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr marjawv ni aernaeq-eu ma. Yawr yawrkuv-anr urlar ngae, ghovkhaeq-anr nae maqurlar-aer, yawqgar yawq nae dav urlar-eu tsawrhaq khoerghaq, khoeq-eu ghaef-eu laer noeq-awr dav urlar-eu smrkhoeq tanrjoe mae. Yawmuiq-aer ghovkhaeq-anr nae urlar-eu ghaq yawr bo-eu yawsanr mae. Ghovkhaeq-anr lof-eu ghaq aqyawf-anr larghov pannaeq-awr, urler-awr yawrdeuq-anr kur-eu tersar-anr yawrdeuq yagaq ngae, aqyawf-euq yawrdeuq-anr aqyawf tsawrmyanr kurkur-aer lafnyir paw sheuqdov ghae-eu mae. Aqyawf yawrdeuq-anr lafnyir paw sheuqdov jir ngae, aqyawf yawrdeuq-euq maeqhu paw can-awr, yawrdeuq aqyawf-euq maeqnan cantae ghae-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, yawrdeuq aqyawf-euq tersar-anr siqnya mae. Yawqha maqsiq nya-eu deuq-euq maeqnan yawr khoerdeuq maqcaw tae-ir-a. Aqjeq mirnae aernar, yawqha-anr bo-euq ghaq-euq tersar maqngeur nar maqsiq nya-a. Yeqsur zaqlanr deuq-anr paraer naeq-eu, Ngar-aq, yawrdeuq-euq gharduq ghovkhaeq pyeuf-eu ma. Ngaq-euq maeqhu khar oe-eu deuq-aq, smrkhoeq tanrjoe taef mae. Aerkhawf, aqyawfmaf-euq aerdawq-anr yawrdeuq maqnarhaq-ar. Yeqsur aer-eu, Ngar-aq, ghovkhaeq ma. Ngaq-anr nae khar urlar-eu tsawrhaq kakhof-eu jeq ya taef-a. Aqyawf irdov lardov-aer can-awr gaqjaq duq yamawr taef-a. Smrkhoeq tanrjoe-aq, khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu laer taef-aer noeq-awr oe-eu taefmae. Ngar oe-eu-aq, nawmaf daef-eu saflar yanya ni oe-euq ma. Daef-eu saflar khoer-anr nawmaf tiqbyan tiqlof yanya ni oe-euq ma. Ngar-aq, muiq-eu yawr bo-eu yawsanr ma. Yawrdeuq-euq gharduq ngar shirdan peuq ma. Marmarni yawr bo-eu tsawrhaq maqngeur-aer arpoeq bif-awr bibo-euq deuq-aq, khaqyaer oe gar yamawr ngae, yawrdeuq-anr byaerdzae yaf-awr, yawqha buq maqbuq caev-eu mirnae, khaqyaer yawr khoerdeuq-anr kawfkawv-aer taebyav byovjir-eu mae. Arpoeq bif-awr bibo-euq tsawrhaq taef mirnae, yawrdeuq-anr khanr maqkhof ni khaqyaer lar gar yamawr ngae, byaerdzae-awr caev-eu mae. Yeqsur aer-eu, Ngar-aq, muiq-eu yawr bo-eu yawsanr ma. Aqda ngaq-anr siqnya-awr, ngar khawf Aqda-anr siqnya-eu lof-aer, ngar ngaq-euq yawrdeuq-anr siqnya-awr, ngaq-euq yawrdeuq khawf ngaq-anr siqnya mae. Teubaqda nae ngar ngaq-euq yawrdeuq-euq gharduq shirdan peuq ma laer aer-eu mae. Yeqsur aer-eu, Yawr yawrkuv heukuv-anr maqur-eu ngaq-euq yawrdeuq jawr te siq. Ngar yawr khoerdeuq-anr khawf yasheuq khof laf-a siq. Aqyawfmaf ngaq-euq dawq-anr narhaq taef-a. Khoerngae jawr, yawrdeuq dawqtawvluf yawrmaf tiq maf taef-aer pyeuflar-awr, yawbo yawsanr tiq sanr taef-aer bo taef-a. Ngar tiqpov parya daefni, ngar ngaq-euq ghawrmawr shirdan peuq-eu mirnae, Aqda ngaq-anr gaq-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq nae-iq ngaq-euq saflar-anr maqsaef dov geuf nya-a. Ngaq nae nuima keuv-awr shirdan-eu jeq pyeuf-eu ma. Shirmawf-eu maqaer, daefmawf-eu maqaer, ngar naq-iq jav-eu ma. Ngar khoerlof-aer janr-eu gharduq ngaq Da nae dawq biftaq-euq mae laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur-aq, yawmuiq-eu yawbo ghaq mae. Mqmaq maqbyav zarzir yif-eu dawqma sarjax aernaeq-eu laer aqyawf-euq siq bidov le-awr, Miqyaer aqyawf-anr bi ghofdaef lar-euq mae. Ghaqkhaer Pawrluv Erpersu meuq-anr jawr-eu Kalizaq armur-anr haw-eu pyav-eu aqyuif aqtsu geuf-eu deuq-anr aernaeq-eu, Nawmaf yawmuiq-aer yanr yanr-aer yawdaef daef-awq. Khoeruqtaf, yawr yawrmaf dawqtawvluf-anr yawmuiq-aer bosav-awq. Nawmaf-anr haw-eu pyav-eu bigeuf-eu-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq armaf armur-anr bidzaq bidawr-eu laer Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nae tserdov-euq mae. Armaf armur khoerdeuq-aq, Sanqpaq Miqyaer aqyawf-euq siqnae yaerkhof taq-euq mae laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Nawmaf-euq lafkhoer tsawrhaq tiq ghaq na, yawr 100 mawr jawrgar 1 mawr byov-ir nar, byov-ir-euq yawr khoermawr-anr maqpov khof-ir ni, aerngeur-iq laer aer-awr byaer byov-eu tsawrhaq jawr mae lor. Tiq ghaq-iq maqjawr-a. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Teugar dur mae. Iqbax noeqpov-eu maqloq-eu 99 ghaq jawr-eu mae. Khoerdeuq-anr taef-aer nuikhanr maqshir, laqkhaq maqcaer-aer, iqbax lafkhoer shirbyov taq-euq tiq ghaq iqbax noeqpov-awr ghawqdmr dzaelar nar, 99 ghaq-anr navmaqtser, khoerghaq-anr mq khoertav jawr-eu deuq khawf laqkhaq caerdzae mae laer Yeqsur aer-eu mae. 1 Beqtuvluv yawhuiq 5 yawnyir 2, yawhuiq 5 yawnyir 2 lafkhoer aer-eu, Nawmaf naeq-aer jawr-eu Miqyaer-euq yawr yawrmaf-anr yawmuiq-aer bosav-awq. Maqbosav-aer maqghae nya-eu mirnae bosav-eu jeq taqbi pyeuf-eu. Laqkhaq caertavni bosav-awq. Yawqha smrmuiq muiqlarni bosav-eu jeq khawf taqbi pyeuf-eu. Nuima keuv-awr bosav-awq laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq nymrjir lafkhoer jawr-eu deuq-anr yawmuiq-aer bosav-awq laer, ghaqkhaer Pawrluv Tirmorseq-anr aernaeq-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Miqyaer-euq nymrkhanq lafkhoer aqjox-aer mrpaq-aer ghae-eu deuq nawr yasiq ni, garkawv heudeuq ngar nawq-anr bofanr lef-eu ma. Nymrjir khoer-aq, daefluf-eu Miqyaer-euq armur mae. Armur khoer-aq, yawtsaq yawdawr jeq-euq gharduq zifduq hawr-eu dawqpaeq mae. Kali-aq, Miqyaer-euq nymrkhanq lafkhoer haw-eu pyav-eu lafkhoer sarjax yif-eu zaqyo mae. Aqduimaf khawf, nuima khaqduq ni ghae-eu jeq-anr maqaer, zifdan ni noeqtmq taq-eu jeq-anr maqaer, arsaq saqngae keuvni nyaeftaeq taq nar, nymrjir khoer pyeuf-eu ma laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jan-eu tsawrhaq-aq, Miqyaer nae tserdov-euq Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuf-eu mae. Miqyaer-euq pirma khawf ngeur-eu mae. Aqjox-aer Miqyaer-euq pirma pyeufnya-eu nga laer aernar, jan-eu Kalizaq deuq-aq, aqsurghaq maqkaq, Miqyaer-euq gar yamr-eu, Miqyaer-euq dawqkawq yamaeq-eu aqkawq-aq jav-eu mirnae, pirma lof-aer dur-eu mae. Aqdui-aq, muiq-eu shawr-eu tsawrhaq pyeuf-awr, Miqyaer-euq tsawrhaq aqdir aqmar pyeuf-eu mae. Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq bipyeuf-eu laer, aqdui yawyanr lafkhoer jawrgar nae kurdov naeqlaf-eu mae. Aqyawf-aq, aqdui-anr noeqtmq-awr kurdov naeqlaf-eu-aq, aqyawf-euq pirma bigeuf-eu aqyawf nae mr-euq zanqler paq-aer ghae-eu gardeuq aqcawq-anr bi jamaeq naeq-eu aqyawf aqdui-anr tserdov naeqlaf-eu mae. Teubaqda nae jan-eu Kalizaq deuq-aq, Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq hawr-eu Miqyaer nae mr-euq shar-euq zanqler paq-aer ghae-eu jeq hawr-eu, Yeqsur aqdui-euq gharduq kamq shir-awr ghofdaef lar-awr, iqbax maqaer, naef Saqdaq-anr maqaer, ghaqler-awr aqdui-anr daef-eu saflar bidaef lar-eu yawshuif bifnaeq laf-awr, aqkar aqdui mq khoertav-anr mqmaq maqbyav zarzir yajawr ler-eu garkawv yamaeq naeq-eu mae. Teumirnae, jan-eu Kalizaq deuq-aq, Miqyaer-euq pirma lof-aer dur-eu mae. Aqcawq-anr yamaeq naeq mae. Tiq ghaq tirghaq khoertav maqya uvlanr, maqya huiq, maqya manrni, tiq ghaq tirghaq-anr yamaeq naeq, yatsov naeq-awr, tiq ghaq tirghaq-euq dawq ya narhaq-eu mae. Aqdui-aq, mq khoertav tsawrmyanr bibof anr taq-euq daef baebae le-euq Miqyaer-euq zaqdeuq pyeuf-eu deuq, laqkhaq tiq caer uiqler taq-euq gar aqduimaf lar-euq mae. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf-anr yarkhaq dar-eu ghaq jawrgar, tsawrmuiq deuq-euq saflar-anr bimuiq bibyan lar-eu ghaq jawrgar aqdui lar-euq mae. Aqdui tsawrhaqzaq ghawqmya ghaq pyeuf khawf, kaqmur tiq yav taef mirnae, ghawrmawr tiq mawr taef-aer taf-eu mae. Ghawrmawr khoer-aq, Yeqsur Kali-euq ghawrmawr mae. Yeqsur laer kur-eu aqdui gharduq kamq shir-euq ghawqmya ghaq maqjawr-a. Yeqsur tiq ghaq taef mae. Teumirnae, jan-eu tsawrhaq deuq yawqghaq navluf Yeqsur-anr taef-aer taf-eu tsawrhaq deuq pyeuf-eu mae. Teubaqda nae Kalizaq deuq-aq, Yeqsur Kali-euq miqshuif lof-aer dur-eu mae. Teumirnae, gaq-euq aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, aqdui khawf teugar durni, Kali naeq-aer shir-euq mirnae, zanrdawq khofdawq-anr maqpar taf mae. Aqdui Miqyaer-euq gharduq arsiq siqle nyani, aqdui-aq, ghofdaef lar-eu ghaq-anr danqdzaq ir-euq mae. Jan-eu Kalizaq tiq ghaq daefpov daefpar-awr, Kali-anr khageuf-eu baqdanae, Kali-euq miqshuif tiq ghaq pyeuf-eu mae. Kalizaq armur-aq, Kali tiqbyan ni jawr-eu Kali-euq ghawrmawr mae. Kali-aq, arsaer ghawqmya saer tsof-eu ghawrmawr tiq mawr-anr dur-eu mae. Maqdur laer-eu arsaer deuq tsofluf khawf, ghawrmawr tiq mawr taef mae. Teubaqda nae, aqdui shiqshaq jir-euq nuikhanr maeqnan taqpar caw tae. Shirnya-eu aqdui-euq ghawrmawr heu-anr iqbax nae taqpar bi uvlanr. Aqdui-euq ghawrmawr heu maqmuiq-eu jeq mr gar bi ymq-eu keuka bipyeuf-awr taqbi ymq. Aqdui-euq ghawrmawr Miqyaer-anr anaeq jir-awr, yawmuiq yawqjeq navluf mr gar ymq-eu keuka, Miqyaer-euq keuka bipyeuf-awr, Miqyaer bimawf, Miqyaer-anr anaeq-awq. Iqbax nae taqpar bi uvlanr khof, jan-eu tsawrhaq deuq-aq, Kali-euq miqshuif pyeuf-awr Miqyaer uvlanr-eu uqmov jawr-eu tsawrhaq deuq pyeuflar ghaq-euq mae. Aqdui Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer jawr-awr, aqdui lafkhoer khawf Miqyaer jawr-eu jawrduq pyeuf-eu mae. Miqyaer jawrduq pyeuf-eu baqdanae, aqdui ghawrmawr heu-aq, Miqyaer-euq uqduq tanqnymr lof-aer dur-eu mae. Jan-eu Kalizaq deuq-euq ghawrmawr-aq, yawqha-euq maqpar ngeur-a. Miqyaer nae arpoeq bif-awr yaerkhof taq-euq Miqyaer-euq jeq pyeuf-eu mae. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq tiqkawv lof-aer mr nar, Yeqsur-euq kakhof jeq byanlar taef-a. Sanqpaq Yeqsur-euq kuirlaf deuq pyeuflar taef-a. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq ngar siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jalaeq laeq maqbaw lar ngae nan, nawr ngar dawqpae jawr nar ngar maqguv. Ngar noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae aqmyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan haw-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv. Nawq-euq sarjax-anr ngamaf ngae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.